Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Kheroni Police Station arideng humthom chainong agari kachingnang. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Doyamukh along police arideng humthom chainong agari keneplong. Chiti achiklo niphai 19 arni Kheroni Police Station angkang Doyamukh along humthom chainong agari police atum pen kenep ponlong. Bangso humthom agari along kadokave chainong jon 18 lapen kenep ponlong agari registration number AS01MC9937 lapen AS02BC6350 lapen ke AS02CC5519 labangso humthom chainong agari Lanka pen Meghalaya ansi ponji pusi kenepdunlong ahut karjupon alamthe chethakdun. Lapen Kheroni Police Station along ansi humthom chainong agari vandetlo pusi birta ripdunlong. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. লংকা পৰা। কেইটা গৰু আছে ইয়াত? আঠটা। মালিকটো কোন হয়? মালিক, এইবিলাক মালিক হয়, মালিক ইয়াতে আছে। ক'ত ল'ব গৰুটো? ব্লক বজাৰ। ব্লক বজাৰ? অ। গৰুটো কি কৰিব এইটো? গৰুটো পালিবলৈ। কাগজ আছে নেকি? গৰুৰ কাগজ আছে নেকি? গৰুটো কাগজ আছে, ৰচিদ আছে। ক'ত দেখাই দিয়কচোন। ক'ত ল'ব গৰুটো? মাতুলম ব্লক বজাৰ, পুৱাংবস্তি। কাৰ কাৰণে দিব এইটো গৰুটো, ব্লক বজাৰটো? আমি পালিম। বাচ্চা লৈছো 13,000 পৰা, সৰু সৰু বাচ্চা। ক'ত কিনিছে? লংকাৰ পৰা কিনিছো। গম পোৱা নাই নেকি আজিকালি গৰু তেনেকে ল'ব নোৱাৰে বুলি? হা? এনেকাতো গম পোৱা নাই মই বোলে। হাপ্তা 15 দিনত আহোঁ একবাৰ। সদায় লয় নেকি? সদায় লৈ থাকে নেকি গৰু সদায় তেনেকে? কেনেকা ল'ম ছাৰ? দুখীয়া মানুহ আছে, খেতি কৰি খাওঁ। সপ্তাহৰ পৰা একবাৰ লৈ আনে বুলি কৈছে এতিয়া? নাই, নাই। এতিয়া মাত্ৰ কৈছে তুমি? সপ্তাহত একবাৰ মানে চব্জি উবজি লৈ আহোঁ আৰু কি। VDC nangne TVDC si nangji pusi KRA asong pen kehangpon. Diphu Taralangso pathu aklam along Karbi Rong Asar Amei atum pen Village Development Council ke netum nangne pu pen sit-in demonstration kachesong padopon. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kedamtang Paipai niphai 7 arni ingdeng 9 Karbi Anglong Autonomous Council Executive Meeting amei along Karbi Anglong along ta VDC kapachunpon aphan lamthe cheparaipondet aphuthak Karbi Rong Asar Amei atum pen chekroidun thekthe pura Chiti niphai 20 arni Diphu Taralangso Karbi People Hall aklam along kachesong asai kerengpon. Lapen VDC nangne TVDC si nangji puta hang tarampon. Bangso kachesong kapadopon ahut kachetongdun KRA ameiphu Dhorom Sing Teron, kongchunbang Rupon Hanse, Chief Convener Ratan Terang, KSA kongchunbang Biswajit Teron, lapen West Karbi Anglong KRA asong atum pen danglok penang an rong asar atum chetongdunsi kachesong padoponlo. Halapu KRA Chief Convener Ratan Terang pen kaningjepon ke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum pen ke Village Development Council ke chedondunde. Karbi Rong Asar Amei atum pen ke Tribal Village Development Council si nangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen kepangdakpon Village Development Council aphuthak abang che-enpon nangji. Kali pulote ansose si kachesong padopon thuji puta ningjepon. Itum laso demonstration kedun nangkok athe kejat alam ta ave. Je kedamtang 25/8/2023, jitu Karbi Anglong Autonomous Council PNRD Department pen isi notification ulai prapjin pen ladak new VDCs kesengji aphansi alanglitum pulo. Ta lake laso aputhak abangke nelitum ahin penke pinrem ponlo lapen oppose lo, labangke itum inglong aso atum ke lake kroidun thekthe. Athe kekroidun thekthe abangke ilitum kadokave ta chinilo, Sixth Schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 subparagraph 1 clause E, F, G ateng pensi ilitum chesong ponbom vangbom lapen ke traditional system ateng pensi Village Development Council dak pangni nangji pusi ilitum kehang ponbom dobomlo. Athe traditional a-system ave pulote Karbi a-system along abangke culture, language pen chenglok, costume kadokave anta penan akasiksak doji pusi nelitum thekponlong. Lasi la Sixth Schedule to the Indian Constitution aron ateng pensi dak pangnivek nangji pusi nelitum hangponlo. Lapen ke laso aputhak non la pangnipo abangke nelitum asap ta chedondun thekthe. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen VDC sai kapachun ponji puke inut banghini atum political ale kacho-enji aphan chot. Dak ke rat atum thangta longdunde pusi KRA maiphu pen Dhoromsing Teron pen ningjepon. Lapen KRA atum pen VDC aphuthak kekam kedun ningkan ko-an sose tanglo. Lasi non kevangji Chiti niphai 25 pen 30 angbong Karbi Anglong Autonomous Council atum VDC che-en thuthe pulote sai jokje KRA asong atum pen bongkrok arnam kipu ponji aphan ta pini laso kachesong pon along lamthe cheparai pondetlo puta KRA amaiphu pen pachini ponthu. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini dak Taralangso along demonstration along kedo Karbi Rong Asar Amei pen nanglitum aphan aphrangsi pherangke korte atum ta choro pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum dak Taralangso along demonstration kedo padangte ahokpet abang nelitum dak Semson Sing Ingti park alongsi doji pulo sitame hadak kedo kethak adim avarsai mimi ajoinesi nelitum dak Taralangso along anvan nangkoklo. Lasi laso kedo nangkok aputhak ke lapu helo, nelitum ningkan nerkep anbak dolo Traditional Village Development Council aputhak nangkachesong bom vangbomlo. Tevoiphit tame dak Autonomous Council ahin pen nelitum kedamtang ingdeng ke kethom Bokolia along sitame Rong Asar Amei ningkan sek amei along kedo sitame alangli CEM Tuliram sir sitame Karbi Anglong along abangke Sixth Schedule area abangke labang dak ke Traditional Village Development Council si sengpo lapen alanglitum laso kepachunji aphan sitame dak committee ta senglo. Tevoiphit sitame hala committee kesengtang laso akam pen angtan damsi kedamtang 25 August chiklo along emergency latum session dolo, chepapass ponlo je non ladak Autonomous Council arlo kedo non alang abangke new VDC pusi alangli irpolo. Lason thakthak VDC abangke 96 pensi na yangsenglo. Ha 96 abangke labangke CDC pulo. Lapen 2001 pen abangke VDC pulo. Lasi laso VDC pen CDC non ake kelar thu abangke new VDC pulo. Sitame ladak thang keprek ta ave lapen ke dak laso abangke rat atum dak ale kelongji thangnat ta longle. Lake matro political ale a benefit inut banghini dalali atum cholongji, bad baki an ke keduk kelak rong aso ladak kachingthurji avarsai ta long un-e. Lapen nelitum ladak ni kebak dolo, nelitum laso aphuthak ke protest news ahavar tin pen ta pilo. La-anchot ta kaliang, laso angbong jongsi la chivitro the pulo tangte pini dak dak amei sitame nelitum dak ongdung rong asar atum pen isi alamthe paklanglo. Jongsi mo la ni 25 September lapen 30 arni an jongsi Autonomous Council asor thang jongsi dak laso aphuthak che chivitro the lapen laso aphuthak jongsi klardak pen rat aphan che nangpachinine pulote nelitum traditional aron pen bongchin bongkrok arnam ta pu nangkok tahai. Lasi pini dak cheparailo lapen lasi ongdung Karbi Anglong arat asong tin akhei tin sitame laso angbong traditional village council abangke pachun apetpo pusi anuttin aphan ta choningri pen. Lasi laso aphuthak nelitum bongchin bongkrok sitame kechokche aphansi nelitum taramji, ajakong dokok atum klemkle pulo tangte halaso aphuthak arnisi mo nelitum ke laso CDC aphuthak abangke, VDC aphuthak abangke nelitum abangke rat chingthur un-e lapen nelitum nangne pu nelitum vangbom nangchesonglo. Lapen anvet pulo tangte ave raprap lonang lapen ke laso VDC abangke nangne jongjung lapen tangka maha tongsikat kevanji aphan chot pulo tangte dak nelitum Karbi Rong Asar Amei pen abang nelitum ke chikroi dun thekthe lapen nelitum chesongbomji lapen ke kadokave sitame laso nangchi-or nangchichanji aphansi nelitum anuttin don mekar rong rup along kedo-an kethe kere, lunsepo lunsepi, abangphu abangpi atum an sitame ansose nangcherap nangchitudunji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lapen La bongchin bongkrok kipuji ahut abangke lake anuttin sitame nanglitum kechokche aphansi patam pi nangji, jakong kedo atum aphansi klemklepo abang pusi nelitum hokji lapen nelitum kadokave aphan le patang pliji dak kali lapen ke nanglitum Karbi Anglong akhei jutang jubat lam aki porom puthi pen danglok havar hapat elam aki rengdok rengmi lapen pacham-eji aphan pepeduverji aphansi laso aputhaksi nelitum chesongbom lapen laso aputhak aporsi nelitum bongchin bongkrok ta puji kechokche abang le apa pachinghor nang lapen ke laso aputhak pudetlo putangte mo ajakong kedo atum keklem un ajakong kedo atum abangpi atumsi adaito chenangpo. Kardom. NFSA Sangdila Rana Chatri pen sang keron pon kechokche. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha 7 Kopili constituency arlo lakha 2 Watigor Forest Bazar arong ningkan 16 angbong sang keron kechokche Dila Rana Chatri. Chiti achiklo niphai 19 arni lakha 2 Watigor Forest Bazar arong arat atum Dila Rana Chatri aphan Kheroni Police Station along lamhoi pipon. Rat atum pen kaningje pon ke achiklo achiklo sang keron kechokche lapen sang ron chit pusitame kechoklim pen le sang keron pon kali pusi Kheroni Police Station athengno ongdung arat atum vang pen sodak pen lamhoi kipi ahut ningje pon. Bangso Rana Chatri aphan aron ateng pen ingsaise pulote Hamren Court along pusitame ongdung arat chetodam pen puthot DC arideng lamhoi piponji pusi pherangke athengno ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. মই ৱাটিজুৰ 2 নম্বৰ পৰা আহিছোঁ। আজিলৈ থানাটোৰ অহাৰ বিষয় মানে এইটোৱে, আমাৰ ডিলাৰ যিজন আছে ৰাণা চৌধুৰী, সেইজনে আমাক মানে গাঁৱত ভালকে চাউলটো নিদিয়ে। মানে 16 বছৰ হৈ আছে, মানে চাউলটো দিয়ে, কাকবা মাহত কাকবা মানে দিয়ে, কাকবা নিদিয়ে, কাকবা দিয়ে, কাকবা নিদিয়ে। এনেকৈ কৰি মানে কাৰোবাৰ চাউলটো সি নিজে ৰাখি লোৱা হৈছে। মানে সদায় মানে চাউল দিয়া যদি পায়, ইয়াৰ পৰা মানে চাউল যদি 30 কেজি পায়, ইয়াৰ পৰা সি কাটি লয়, 2 কেজি, 3 কেজি, 4 কেজি, সি এনেকৈ কাটি পেলাই ৰাখি দিয়ে। আৰু যদি আমি যদি দেৰি কৰি আহে, যদি সি 8টা বজাত দিয়ে, 8টা বজাৰ পৰা যদি 10টা বাজিলৈকে দিলে, আমি যদি আধা ঘণ্টামান যদি লেট আহিলে, সি চাউলটো আমি নাপায়। সি চাউলটো আহি পেলাই তাক ঘৰতো লগ নাপায়, আৰু আমি তেওঁক মানে বিচাৰিলেও সি মানে চাউলটো নিদিয়া হয়। দিম দিম বুলি কৈ সি নিদিয়া হৈছে। আমি সেইটোৱে ৰাণাৰ, আমি আমাৰ ডিলাৰক আমি গাঁৱতেও চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াক লৈ পেলাই, আমাৰ গাঁৱৰ মুখীয়াবিলাকক লৈ পেলাই আমি গাঁৱতে মিটিং কৰিছোঁ, বহুতবাৰ মিটিং কৰিছোঁ, তিনি, চাৰি, পাঁচবাৰমান মিটিং কৰিছোঁ। ইয়াৰ পাছত আমি নেক্সট বাৰ মহিলা মানুহ হৈ পেলাই ৰেচন কাৰ্ড লৈ পেলাই আমি থানাতো আহিছোঁ। থানাৰ মানুহ কি কৰিছে, ছাৰকেইটা, বাইদেউকেইটা কি কৰিছে, সেইটোতো আমি নাজানে। আমাকতো ঘৰত পঠাই দিছে, অহা মাহত আপোনাক দিব বুলি ঘৰত পঠাই দিছে, কিন্তু ছাৰে কি একশ্যন কৰিছে সেইটো আমি নাজানো। এইটো এনেকাই আমাক ঠগাই আছে আমাৰ ডিলাৰটো। আমি খবৰ পোৱা মতে আপোনালোকৰ ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট লয় বোলে আৰু চাউলটো নিদিয়ে বোলে, সঁচা নেকি? ছাৰ, এইটো সঁচা কথা ছাৰ। ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট লৈ পেলাই চাউল নিদিয়ে? ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট লৈ লয়, সি ৰিচিপ্ট দি দিব, পাছত চাউল ল'ব গ'লে চাউলে নাই। এক সপ্তাহ চাউলটো আনি ৰাখিব, এক সপ্তাহৰ পাছত চাউলটো দিব, কিন্তু এক সপ্তাহৰ পাছত দিয়াৰ পাছতো চবক চাউল নুজুৰে, কাৰোবাৰ এক বস্তা, কাৰোবাৰ 3 মাহৰ, কাৰোবাৰ 2 মাহৰ, এনেকাই দি পেলাই চাউলটো শেষ। আমি গ'লে আমি চাউল নাপায়। আৰু সেইদিনাখন আমাৰ ৱাটিজুৰ এৰিয়াৰ মুৰা খুমুটি মহিলাবিলাক তেখেতৰ ঘৰত চাউল ল'ব গৈছিলে। তেতিয়া তাৰ ৰাণাটো ঘৰত নাই, চাউল দিব বুলি কৈ মাতি পেলাই ৰাণাটো ঘৰত নাই। আৰু তাৰ মাইকীয়ে কৈছে, "কুকুৰ নিচিনা যিমান বাউণ্ডাৰীত বহিব পাৰে বহি থাক, আমি এতিয়া চাউল নিদিয়ে" বুলি দৰ্জাটো, সিহঁতৰ গেটটো বন্ধ কৰি দিছে। আগতীয়াকৈ ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট মাৰাই দিয়ে নেকি? অঁ, আগতীয়া চাইন কৰি দিয়ে, সি লিখি দিয়ে, পাছত চাউলটো ল'ব গ'লে মানে চাউলটো নাপায়। লিখাটো মানে বাহিৰত লিখেতো ন, বাহিৰৰ পৰা আমি কিবা ফিংগাৰপ্ৰিণ্ট দি পেলাই শ্লিপটো লৈ যোৱাৰ পাছততো চাউলে নাই, ঘৰত গৈ পেলাই চাউল নাই, চাউল নোপোৱা মানে। আপোনালোকে কি পদক্ষেপ ল'ব? হা? আপোনালোকে কি ষ্টেপ ল'ব? আমি ছাৰৰ ওপৰত আমি খেৰণি থানাত আহিছোঁ, খেৰণি থানাত মানে ছাৰৰ ওপৰত আমি তাক জাননী ফাৰ্ষ্টত জনাইছোঁ। এবাৰ আমাৰ গাঁৱৰ মানুহকেইটাই তাক কেছ দিছে আৰু ছাৰে যদি একশ্যন নল'লে। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.